bu konuştuklarım metnin dışında emaneti ehline vermek, The verses from Holy Quran says that we all listen. The emanet should be given those, who is the professional who deserves it. dolayısıyla emaneti ehline vermek, yani liyakat, bizim inancımıza göre hem farz hem sünnet. So this is, giving emanet to the correct person. It's a sunnah of Prophet sallallahu alaihi wasallam and the order of Allah. Ve dost ve kardeş ülke Pakistan'da hukuk sisteminin başta Sayın Başkan Afridi olmak üzere böyle seçkin, işinin ehli, liyakatlı insanların elinde olmasını görmekten de son derece mutlu oldum. It makes me very happy to see that, you very highly qualified judges of the Pakistan High Court, starting with His Excellency, my brother, Chief Justice Afridi, that the emanet, this means given to the qualified people. Bu nedenle Pakistan hukuk sisteminin geleceğine dönük olarak çok mutlu ve umutlu bir şekilde Türkiye'ye döneceğim inşallah. I am very happy to see that the future of the Pakistan legal system is bright. Hukuk sisteminin ehil ellerde olması demek, adalet sisteminin mükemmel çalışması demektir. So, a strong legal system means a well-functioning justice system. Adalet de hayatın üzerinde yürüdüğü temeldir. Bir ülkede adalet sisteminin iyi çalışması demek, ekonomisinin iyi olması demek, sosyal hayatının iyi olması demek, savunmasının iyi olması demek, müreffeh bir ülke olması demek. The justice is the basic stone, founding stone of the life. It means you have better, not only better justice, better economic system, better defense system, better relations between the people. Bundan sonra yazılı metninden konuşmama devam etmeye çalışacağım. Now I will continue from the written text. Evet, teşekkür ederim. Evet, Pakistan Baş Yargıcı Sayın Yahya Afridi, Pakistan Federal Anayasa Mahkemesi Başkanı Sayın Aminuddin Khan, sayın üyeler, değerli katılımcılar, Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Mahkemesi heyeti adına sizleri tekrar en içten duygularımla selamlıyorum. Bizleri büyük bir nezaket ve misafirperverlikle ağırladığınız için teşekkür ediyor. Pakistan'da bulunmaktan ve sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Mahkemesi ile Pakistan İslam Cumhuriyeti'nin yüksek yargı organı olan Pakistan Yüksek Mahkemesi arasında imzalanacak işbirliği anlaşması vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu buluşma iki yüksek mahkeme arasındaki kurumsal işbirliğini yansıtmanın ötesinde köklü dostluk bağlarına sahip iki ülkenin hukuk kurumları arasındaki ilişkilerin daha da güçlendiğinin müstahsna bir nişanesidir. Türkiye ile Pakistan arasındaki ilişkiler sıradan diplomatik ilişkilerin çok ötesinde tarihsel dayanışma, karşılıklı saygı ve kardeşlik duygularına dayanan güçlü bir dostluğun ürünüdür. Milletlerimiz tarih boyunca birbirlerinin sevinçlerini ve zor zamanlarını paylaşmış, ihtiyaç duyduklarında birbirlerine daima destek olmuşlardır. Nitekim Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesi yıllarında bugünkü Pakistan topraklarında yaşayan Müslümanların Anadolu'daki mücadeleye verdiği destek ve göstermiş olduğu dayanışma, halklarımız arasındaki kardeşlik bağlarının en anlamlı tarihsel örneklerinden biri olarak hafızalarımızda yerini almıştır. Bu derin ve güçlü bağ, bugün de ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin sağlam temelini oluşturmaktadır.
Bugün imzalayacağımız bu işbirliği anlaşması, ülkelerimiz arasındaki kadim dostluk bağlarının yüksek yargı organları seviyesindeki somut ve kıymetli bir yansımasıdır. Söz konusu anlaşma aynı zamanda kurumlarımız arasında daha önce tesis edilmiş olan işbirliğinin güçlendirilmesi ve güncellenmesi anlamını da taşımaktadır. Nitekim Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Mahkemesi ile Pakistan Yüksek Mahkemesi arasında 24 Nisan 2009 tarihinde imzalanmış olan işbirliği anlaşması iki yüksek mahkeme arasında önemli bir diyalog zemini oluşturmuştur. Aradan geçen süre içerisinde gelişen ihtiyaçlar ve değişen koşullar bu anlaşmanın yenilenmesi ve daha da kapsamlı hale getirilmesi kurumlar arasındaki ilişkilerin sürekliliğini ve kararlılığını göstermesi bakımından da büyük önem taşımaktadır. Esasen bu anlaşmayı geçtiğimiz yıl Kasım ayında Antalya'da imzalamayı planlamıştık. Ancak çeşitli sebeplerle o tarihte gerçekleşmeyen bu imzanın bugün burada, Pakistan'da ve siz değerli kardeşlerimizin ev sahipliğinde atılıyor olmasından ayrıca özel bir memnuniyet duyduğumu da ifade etmek isterim. Kıymetli başkan, değerli misafirler, anayasal yargı kurumları olarak bizler, hukukun üstünlüğünün korunması, temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınması ve demokratik hukuk devletinin güçlendirilmesi gibi son derece önemli bir sorumluluk taşıyoruz. Bu sorumluluğun gereği olarak farklı hukuk sistemleri arasında diyalog kurulması, bilgi ve tecrübe paylaşımının gerçekleştirilmesi büyük önem taşımaktadır. Günümüzde anayasal yargı yalnızca ulusal hukuk düzenlerinin bir unsuru olmaktan çıkmış, aynı zamanda küresel ölçekte gelişen bir hukuk diyaloğunun parçası haline gelmiştir. Yüksek mahkemeler arasında tesis edilen kurumsal bağlar, ortak sorunlara kolektif çözümler üretmenin yanı sıra farklı hukuk pratiklerinden beslenmeyi de mümkün kılan bir tecrübe havuzu oluşturmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Mahkemesi olarak bizler uluslararası yargı diyaloğuna son derece değer vermekteyiz. Bu kapsamda mahkememizin dönem başkanlığını yürüttüğü İslam Dünyası Anayasa Yargısı Konferansı, İslam dünyasındaki anayasa mahkemeleri ve yüksek yargı organları arasında işbirliği ve tecrübe paylaşımını geliştirmeyi amaçlayan önemli bir platformdur. Pakistan Yüksek Mahkemesi'nin bu konferansın seçkin üyeleri arasında bulunması, kurumlarımız arasındaki köklü diyaloğun uluslararası platformlarda da nedenli sağlam bir zemine oturduğunun en somut göstergelerinden birisidir. Türk Anayasa Mahkemesi olarak başarıyla yürüttüğümüz İslam Dünyası Anayasa Yargısı Konferansı'nın dönem başkanlığının Pakistan Yüksek Mahkemesi tarafından yürütülmesinin de değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Pakistan'ın kadim tarihi ve çalışmaları gösteriyor ki Pakistan Yüksek Mahkemesi bu görevi mükemmel bir şekilde yerine getirecektir. Öte yandan her iki yüksek mahkeme anayasal yargı alanında Asya bölgesindeki önemli işbirliği platformlarından biri olan Asya Anayasa Mahkemeleri ve Muadili Kurumlar Birliği'nin de üyeleri arasında yer almaktadır. Bu ortak üyelik anayasal yargı alanında bölgesel ölçekte yürütülen işbirliğinin ve karşılıklı tecrübe paylaşımının güçlendirilmesi bakımından büyük önem taşımaktadır. İnanıyorum ki bugün imzalayacağımız işbirliği anlaşması, uluslararası platformlarda yürüttüğümüz ortak çalışmaları daha da
ileriye taşıyacak, kurumlarımız arasındaki diyaloğu çok daha nitelikli bir aşamaya ulaştıracaktır. Sayın Başkan, değerli katılımcılar, Pakistan'ın köklü hukuk geleneği ve güçlü yargı kurumları bölgesel ve uluslararası düzeyde saygın bir yere sahiptir. Pakistan Yüksek Mahkemesi'nin anayasal değerlerin korunması ve hukukun üstünlüğünün tesis edilmesi yönündeki çalışmaları büyük takdirle takip edilmektedir. Bu nedenle kurumlarımız arasında kurulacak işbirliğinin son derece verimli ve faydalı sonuçlar doğuracağına inanıyorum. Aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Mahkemesi de kuruluşundan bu yana anayasal düzenin korunması, temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınması ve hukuk devletinin güçlendirilmesi amacıyla çalışmalarını kararlılıkla sürdürmektedir. İki yüksek mahkemenin sahip olduğu deneyimlerin paylaşılması her iki kurum için de önemli katkılar sağlayacaktır. Türkiye ile Pakistan arasındaki dostluk yalnızca geçmişin güçlü bir mirası değil, aynı zamanda geleceğe yön veren sağlam bir ortaklık olacaktır. Bugün burada attığımız bu adım, bu ortaklığın hukuk alanındaki yeni ve önemli bir sayfasını açmaktadır. İnanıyorum ki kurumlarımız arasında bugün tesis edilen ve güçlendirilen bu işbirliği yalnızca iki yüksek mahkeme arasındaki ilişkileri değil, aynı zamanda ülkelerimiz arasındaki köklü dostluğu da daha ileriye taşıyacaktır. Sayın Başkan, kıymetli katılımcılar, bugün dünyanın birçok yerinde haksızlığa ve zulme uğramış insanlar bulunduğuna şahit oluyoruz. Başta Gazze olmak üzere İslam coğrafyasında ve dünyanın farklı bölgelerinde mübarek Ramazan ayında dahi kadınlar, çocuklar, masum insanlar öldürüldü, katledildi. İnsan hakları kavramının uluslararası sözleşmeler, anayasalar, kanunlar ve mahkeme kararlarında kaldığı karanlık bir süreci yaşıyoruz. En temel hak olan yaşam hakkının tamamen ortadan kaldırıldığı bir dönemden geçiyoruz. İslam dünyasını yakından etkileyen savaşların, katliamların son bulmasını, yalnızca hayatta kalmaya çalışanların bu zulümlerden bir an önce kurtulmasını temenni ediyorum. Sözlerime son verirken, nazik davetleri ve sıcak misafirperverlikleri için Pakistan Başyargıcı Sayın Yahya Afridi başta olmak üzere tüm meslektaşlarımıza, Pakistan Yüksek Mahkemesi'nin değerli çalışanlarına içten teşekkürlerimi sunuyorum. İmzalanacak işbirliği anlaşmasının kurumlarımız, ülkelerimiz ve milletlerimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye, Pakistan, dosti zindabat, yaşasın Türkiye-Pakistan kardeşliği. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Thank you, His Excellency, for your remarks. I now